A di ste vi meni, čovječe, nismo se čuli, ne vidjeli, ima 2 mjeseca skoro. A ja mislim da je toliko, A šta ćeš? Lito je. Lito je koje vidio sad snima, politi, sad se odmora. Evo napokon da se uvati ja malo vrijeme, reći, ne da mi se ništa, lito je, brate, kupanje, sunce. Znaš kako to ide? Odmor, godišnji onda, ne da se nigdje. Ali evo šta, moram, ljudi me pitaju. Ljudi me pitaju kako ćemo mi Kamišar zaveza udicu. Pogotovo dica. Dica ne znaju kako će zaveza udicu i onda sam mi moram napraviti video. Kako se veže udica? Najjednostavniji i najbrži. I najbolji. I onda ćeš lipo ti sad napraviti kako ću ti ja pokazati, znaš, ne treba ti ni tunje, ja sam uzao malo deblju. Ne treba tebi deblja od ona 0,25 pa do 0,40 maksimalno, I udica koju hoćeš, samo da probamo da ti naučiš vezati udicu. Onda možeš usvijeti, možda hoćeš, odeš na obalu i dođi mala, Sad ćemo mi to riješiti, gledaj sad kako. I zapamti, probaj par puta i sam. I znaćeš odmah sve petica, Evo, gledaj sad ovo. Za početak. Treba ti udica, tako? Bez udice nemaš ništa. Ovo je već maksimum šta ti treba s obale, vidiš, ovo je, ja mislim, 8. To je maksimum koji ti treba za bacanje s obale i to bez rupe ovdje, nego sa ovom ušicom, vidiš, ima ovu malu ušicu gori i onda ona pomogne da se najlon dobro veže za to da ne pada priko toga. To ti je maksimum šta ti treba. 4, 6 i 8. Najbolje je i 4 ako si početnik, pa onda vataš one male špariće i šta ti ja znam, one gluposti male sitne, zabavljaš, uvatiš je pa je baciš nazad u more, pustiš je da raste, vježbaš na njima. I onda malo kasnije ako hoćeš koju komarčicu, onako radicu ili nešto, onda ti je ovo isto, ne treba ti više od ovoga. Po mogućnosti sa još malo dužom ušicom, znači sa dužom ovim vratom, znači da je ovo još malo duži. Tako kad lipo radica, ona malo čučka, onda lipo ona to sve proguca, nju, i ode svojim putem. Gledaj sad kako ćemo vezati udicu. Znači treba ti najlon, kako smo rekli, što manji od 0,40, ne treba ti ništa deblje od toga za ribolov sa obale. Uzmeš lipo jedan kraj, gledaj sad dobro. Znači uzmeš ovaj jedan kraj ovako i samo napraviš ovaj jedan krug, ovako, hop, vidiš. Vidiš ovako, uzmeš ovaj jedan kraj, ovaj drugi, sa 2 prsta samo prevrneš ovako, hop, i ovdje uvatiš. Ne može jednostavnije, gledaj. I sa ovih kraja provučeš kroz ovo, hop, i već imaš čvor, vidiš. Sad tu već čvor postoji. Sad kad bi ja ovo potega, tu bi bio čvor. I sad okreneš ovo, znači okreneš ovo prema tamo, jer sam ja dešnjak pa mi je tako malo zgodnije, a ti ako si livak onda možeš tako ostaviti. I sad nemoj da ti dugo bude ovo puno preko udice, vidiš, ovo okreneš ovako, udicu na ovu stranu, prema dole, prema gori, svejedno je. Znači bitno ti je samo da ti je ušica vanka, suprotno od ruke, znači da ide van ruke. Staviš sve skupa zajedno u prstiće, ovo ostaviš malo priko, tako da možeš kasnije to da možeš stegniti, znaš. I sad nađeš kraj koji ne poteže ovo, gledaj, sad probaš, ili to vidiš, ovaj nije, znači ovaj se poteže, njega ostaviš kako je, uzmeš ovaj kraj najlona, to je ovaj što se nastavlja dalje, malo ga potegneš još da imaš malo, da ti je lakše motiti, I gledaj sad. I sad samo ovako vrtiš, vidi. 4-5 puta, 1, gurneš ovako do kraja, hop, i uvatiš, vidi. 2, hop, 3, hop. Ako ćeš male one špariće ili one gluposti sitne, ne treba ti 2-3 puta dovoljno ti. Ako ćeš malo oradicu ili nešto malo jače, malo dalje od obale baciti, onda 5-6 puta zamotaš. Hop, vidi. Ništa ne puštaš iz ruku, samo vrtiš, vidi. Tako, ali ne može jednostavnije. Viš kako se slaže doli čvor, vidi koliko ga je, gledaj. Samo vataš doli, hop, da ti se ne razmrsi. I na kraju samo ovo potegneš, ovaj kraj, vidi. Hop, gledaj, vidi, samo potegneš ovaj kraj. I čvor se sam napravi. Vidiš? Gledaj ovo. Ovo je čvrsto, samo zubima, možeš malo zubima, možeš rukom. Da ti ne poleti, moraš paziti da ti ne poleti udica, da te slučajno ne uvati za prst. Znači uvatiš tu i malo ovo napraviš 2-3 puta i evo, udica je vezana. Ovo odrežeš. Višak odrežeš i udica je vezana, gledaj. Pogledaj ti taj čvor. To može sad tank ponik bogati, a ne malu ribicu. Eto ga lipotali moji, i to smo riješili, sad sve znamo vezati udicu, znamo najbitnije. Sad još malo kad ti treba olova, znaš, ako hoćeš hitniti malo dalje od obale, ne pod noge, nego 5-6 metri dalje, onda staviš malo neko olovo sitno, evo ovako, recimo, vidiš ovako, kao što je ovo.
Ne treba ti više od ovoga ako ćeš 5-6 metara, šta to možeš baciti kako hoćeš. A ako ćeš malo dalje, gdje je orada ti je na 10 metara dubine, onda moraš malo dalje, jedno 20 metara dalje od obala, onda staje malo više obal, ovoga olova, nije to problem, znaš. Ali obavezno ti mora biti klizno, rupa ti mora biti u olovu i da ti klizi preko ove tunjice, tako kad ribica potegne, da njoj ne zapinje ništa, znaš, kao orada potegne, ona ne voli da kao zapinje, kao zapne, ona pljune odmah ode ča, pripadne se, znaš. A kad njoj ne zapinje, onda ti ona lipo ču, malo poteže, jedno 4-5 metara odnese ove tunjice, onda ti samo kad ona potegne skroz naglo, ono kad proguca, ti je lipo samo čup, dođe mala ribice, dođe. Eto ga lipi moj, sad sve znate. Stojite dobro i malo lajkić, malo subscribe, pa se opet vidimo. Čekajte novi video. Ajde, Bogu, bye bye.